Goedenavond kijkers, welkom bij het programma Eindtijd Noah. Dit is de eerste aflevering en dit is je leer moro fara abra sawantaki Eindtijd Noah. Eindtijd Noah is een groep gelovigen die zich geroepen voelt om de ark van Jezus Christus te helpen bouwen. En ook ervoor te zorgen dat het evangelie van Jezus Christus in een verantwoorde wijze wordt verkondigd. Ik ben zuster Debbie Gravenbeek en zoals jullie zien ben ik niet alleen. Ik zit met 3 andere zusters hier, 3 lieve zusters, die jullie verder gaan toelichten wat het programma inhoudt. Maar alvorens we daarmee starten, zullen ze zich eerst aan u voorstellen. We zullen van links uit van mij starten. Ja, goedenavond kijkers. Mijn naam is Chester Nathaniel. Goedenavond kijkers, mijn naam is Alphonse Ebony. En ik ben zuster Tosca Pinas. Oké, welkom zusters. En mijn eerste vraag is voor moeder Chester. Moeder Chester, kunt u de kijkers verder vertellen wat het programma inhoudt? Hoe zei de Eindtijd Noah? Sana idee baka Eindtijd Noah. Grantangi, zuster Debbie. Een Eindtijd Noah platform. Nou een platform die geboren uit de gemeente Gustibechek Paramaribo. En Gustibechek Paramaribo die aangesloten naar Gustibechek Ministry Mungo. Die de ondertiri voor apostel Lino. En de gemeente die een ministry die ade aangesloten naar ECS. En ECS de ondertiri voor apostel Oren. Isabi aan de ECS betekent Evangelisch Centrum Suriname. Eindtijd Noach, een platform die is opgericht door pastor Emmanuel Nathaniel. Abe dus zo dat hij abe kiezen openbaring voor Masra. En na ini a openbaring die Masra be sorry in wallo sani. Maar ten eerste wan vraag be opo na ini in taki gado mino abi de middelen voor chari a openbaring die kot het uiting. En mi e 4 misredigering. Maar lobuang isabi tegelijkertijd als ting voor gado be tak na in taki en os zorgen voor de middelen en os zorgen voor de juiste sma na de juiste pressie. A eerste stap sa ameki bakadi akisi a openbaring disi a prating na a leidersteam voor a gemeente pe aigitiri. Netelijk van mi takina vesikba of minotaken ete Emmanuel Nathaniel ade pastor voor a gemeente Gustibechek Paramaribo en ade tevens ook een evangelist. Lobuang isabi terwijl a prati a openbaring die sinanga de traleiders na so gado bigi leis ma kong na ing. En zonder voor a verterides ma disi abra a openbaring sa gado be sorry ing. Des ma disi en tegendeel be bigi tak na ing over sangaro be pot na den ati. En dat be de duidelijk wan bevestiging ing voor asani sa gado be sorry ing. Dat be gemoed tak werkelijk disi de asansa gado e actie voor willeke christen na in identiteit. Isabi Eindtijd Noah kan de fire jere na wasan voor een gemeente dat je denkt dat je adegi so bribisma. Maar no dat no de apraxeri. Adegi bribisma zowel sma die no sabi kone Jezus ete. Want a bedoeling de voor redden sili. Isabi Eindtijd Noah disifiëre Noah de aichari praxeri go gelijk na a ark. Die gado bekari Noah voor bouw. Na processo adena ini de tem disi te luku afasi fa agrom tapu de tide na de da yeshitaki ade Jesus wawang di de a redding fu agrom tapu we mo poti we ain gefocus tapu Christus sa e symboliseer a geestelijke ark netlijk na ini dem de fu Noah fa agrom tapu be hogri ma yeshitaki op den duur libisma be kofeni de kibri presi na ini a ark di galo be openbaar Noah fu bouw.
processo ook tu ye shita kina ini de tem disi. We no abi no one tra presi fu fen we redden lobby wang. No one tra kibri presi no de fu gona ini de tem disi. Dan fu gona a veilige schuilplaats. Jezus Christus. Dat hij symboliseert a geestelijke ark. Amen. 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 Te mastra Jezus ref bigi wan sani. No wans ma no man tapeng. Hij zorgen voor de middelen. Amen. Amen. En zuster Ebony. Sana de verschillende onderwerpen sa platform disi. Ekonanga. Ja. Voor hori a platform die ze draaiende, dat u abi verschillende programma's. A evangelisatieboodschap. We komen naar getuigenissen. Woman Talk, Men Talk, naar jongere programma's. A evangelisatie, a bonfu sabi, sang a woord etaki over evangelisatie. Sang van Masrawani a evangelie moest verkondigen. Te uluku lontu da we shitak om een soort sikide. Huwelijke e broko, manga uma de ne verstande srefi. Daarom oefenen een boom voor poti umansma voor bemoedig tra umansma. Manengre voor bemoedig tra manengre nanga jongeren voor bemoedig jongeren. Fa voor hori usref ushi ala de programma disi de voor versterk je relatie nanga masra. Maar ade ook toe gide wangsa no sabi masra ete. Voor de haast die den srefi voor de teki kone Jezus na ini de libi. Because we libi na ini de last day. We shide sansa epsa e lombotowi. You abi masra, you abi kone Jezus vanodu na ini you libi. Haasti voor tot bekering. Het kort de verschillende programma's sa a platform die ze ook kon afzien nangade. Grand thank zuster Ebony. Heel mooi. En zuster Tosca. Mi vraag kon na jude. Hebben jullie speciale programma sa ochar kon na ini a platform disi? Ja, natuurlijk. Ulayanga programma's. Toch? Ulayanga onderwerpen. Like van zuster Ebony Chakona Fysikaba. En one of de speciale programma. In feite hebben we recht naar wie voor de komende periode. Oretap de jongeren en met name jonge broeders. Omdat je luku loon toe te na ade. Dat je zie de problemen sa economie passie naar de jong wan voor wie. Je ziet ongehoorzaamheid, maar je ziet ook toe alle den sani sa emek dat de emek mee. En we zetten een speciale counselingprogramma die de jong wan. Die misref naar een coach counselor. En vanuit in feite aberoep die je ziet de problemen sang de worsten naar ding. Vaak genoeg we denken dat na ach de ne arki of de douansani uit de schreefie en dan den dati. Maar mi kan tegen taki a dieper liggende oorzaak de. En omdat we want jepi ding, omdat te we tak abra evangelisatie, en we want tak te asma kontot bekering, dat we ge award da kontot bekering da ulibas ma dape nee. A programma disi, a platform disi e biedt tra mogelijkheden ook toe voor mek asma tang in Jezus Christus. Voor tang counsel asma disi, want dat de belangrijk kijkers, dat je asma komt tot bekering, je tang kraka eng voor aanvallen terug. En we sabi den verleidingen de golon toe, zeker die de jong wang. We lees Koranti, we arki nyunsu, we jere bijvoorbeeld wan TikTok, pe jong wang, ik hier den schreefie. Amen. En je kan we recht mee speciaal go naar de ouders. Ten je een bepaalde gedrag, na wan chinfiu, nog geef op. Want kan de lek bigisma, je berekent dat mi doe alles aan sami man doe uit misrefi en me toch nog een verandering nee kon dat je broko saka maar mi want tegen je tak je pide mi want tegen tak a platform dis ik bi de mogelijkheden gi de jong one voor you mi want tegen je tak je pide gi de jong one voor you sana wan arki you moro mi want tegen tak je pide en a moment die you kona wi anotak na wi olos a probleem voor you op maar we bribi tak lek voor wis don ja so we alamalak moto na wan presi en omdat we sabi sa Jesus Christus do in we libi en we sap tak dat ena we fundament en we sap tak te you kon na Jesus Christus nang apikin voor you disi we sap tak voor zeker je as a fen a yepi die a apfanodo. Ja, zuster Ebony. Daarnet vertelde je over partnerschap. Wans maar die want trom partner, vai kan trom partner voor een platform disi.
Futron partner voor a platform disi. Amus mopo voor you ati. In vier tap you ati taki. Masra kari mi fu evangeliseer. Masra kari mi fu redde sila. Mie firi taki mi wani gi. Oké. Futron partner fu a platform disi. Amu mopo fu you ati. In vier tapi ati taki iwan du auroko disi. Iwan ondersteun auroko disi. Iwani gi a gezonde evangelie. Iwani redde sila. Iwani yepi bawa arak. Am de tapi ati omdat mas rapoti in a groepsmak klaar is amus du auroko disi. Dus anom de wan sani di yo du gewoon am mopo fu you ati. Efa sani disi ye firi tap you ati. Tak you wan yepi du auroko disi. Dan you can neem contact op nangawi. Jos je want to nummers ook dat op a beeldscherm. Dat je neemt contact op nangawi dat we geven verdere informatie. A platform disi a grok mopo fu gusti. Maar ano degi broeders nanga zusters fu gusti wang. If you daar buiten, you defu antrafolle evangelie kerkie maar je vier tap you actief fu ko ondersteun auroko disi. You schrijf je mag neem contact op nangawi. Oké. Zuster Ebony, Grantangi. En moederzuster, heeft u nog wat te zeggen? Of een aanvulling op datgene wat zuster Ebony naar voren heeft gebracht? Ja, en tot slot van mijn kant uit, Sami wani tegen de kijkers. Isabi na ini de laatste temdisi je zit aki garo de bezig en make wan legre klari fu redde sili lobiwang en mi sabi taki you di abi ses bana in you libi you ebo hoor tot a legre disi ook tu fu redde sili. Isabi daarom make you with de jaso tide neti fu duwan beroep na you tapu fu ondersteun a platform disi. Wan fu de fasi fa you ka ondersteun a platform disi de doro fu membre wi na ini begi. Isabi leki ye sma fu du geestelijk broko ano makkelijk je miti furu feti en je miti furu tegenwerking. Matthew abi bribi wang die is napu na wi baka na ini begi fu ondersteun na ini gebed. Dat we sabitaki voor zeker we sa vervul akari fu masra. Amen. Grantangi moeder Chester. Isabi sondro begi ino mandu noti beina. Amen. En zuster Tosca, wat logo de na ini aher platform disi? Zeker op wa logo. Omdat lek van akona fesikaba. Tak di wie pastor kies a fisi disi. En dan garo no gen wang a openbaring zonder a soring in feite. En in feite ook kan taki a openbaring a vervatting in a logo. Kan je dat omorde de duidelijk if mi taken zo. En omdat te luku in a logo, dat je shi alasani sang a openbaring die masra begiwi pastor. If je luku in a logo, je shi tak abuan globe. En a globe wanitaki, taki asani dis anode wan sani sang fugusti bechik wawang. Anode wan sani fu wan gemeente. Anode wan sani fu senawang. Maar ade wan sani fu internationaal sani. Omdat je tak abra evangelisatie, une tak evangelisatie bij beperking tot een bepaalde groepsmanomo. Nee, evangelisatie betekent dat je abunyunsu om prati abunyunsu. En omdat u sap dati, daarom make je shi taki apisi fu a globe dat de a symbool fu a internationale bediening fu we kan karen zo en fu apisi disi. Verder, je shi a ark. En lek fa moeder Chester betaki keba, abra na geestelijke ark. Lek fa betaki ba, abra na pisi fu Noach. We kan taki, terwijl Noach bekisi genade in gado ai, de je shita enanga in gezin, nanga de wang de meti di garo be poti klari. Terwijl de be de ini na boto, i kan shita wins alleen be kong, wins kwala be kong, maar de be de behouden en de be kan moto baka uit de ark. En direct moto uit de ark, je kan shitaki garos rep besluit wat verbond nanga ding. En dat de in feite zou we ebribi dat lek ade futide. Taki a geestelijke ark
dat na Jezus Christus. En je die na doro sei dape, je moet sabi taki behoudenis de in Jezus Christus. Amen. Je moet sabi taki te you kon na Jezus Christus, winsi sa sorlai you abi, you sabi taki for zeker, je vindt wan lusu. Omdat Jezus na wie verlosser, ade wie redder, ade wie bevrijder. Amen. En dat die ook toe, echari we gonna apisi voor a kruis. En a symbool voor a kruis, wanneer taki we sabi en we besef, dat Jezus bede bereid voor tek alla wie zonde tap eng. Hij bede bereid voor tek alla sani voor wie en hij bede bereid voor dedegi wie. En omdat we sabi dati, tak we behouden leslik van mi taki keba, de in Jezus Christus, we carry you, lek van alogo de, sa is symbool, if la mek mi taken tak sa vervat a openbaring, taki you de na doro say, wan geestelijke aard de giyu. You di, no eshi bepaalde sani moro in you libi, sabi taki wan geestelijke aard de. Sabi tak garo e carry you, lek fa begi, Noach aten fu eng, abos kopo fu abawa arak, en Noach bego in a arak, na so we ebribi tak tidena a day, Jezus e carry you fu komoro crossbay na eng. Omdat die komoro crossbay na Jezus Christus, you kan shitaki, win soort probleem you be abi. Jezus o yep you, dwars door alles aan je heen. En dat mi be wan taki, Zuster Debbie. Amen. Grand tangi, zuster Tosca. Mi denki ade heel duidelijk. Sa den drisi sa disi char kona fesi. En ik ben helemaal ingenomen naar a heer eindtijd Noah programma disi. En jullie kijkers ook toe. Mi wan moedig u aan. Taki bel wan trawang, tegi wan trawang tak zo'n programma e besta. Zodat de kan neem deel na a programma disi en we kan gezamenlijk we kan win de zielen gekone Jezus. Voor we sluit af wil ik deze zusters bedanken. Hartelijk dank dat u betekent ting voor leg uit sana a heer platform disi sa ai hou in. En jullie als kijkers ook, mi wan bedank uno dat u betekent ting en u best doen. Luko. En ik wil jullie verder bemoedigen. Elke dinsdag zal het uitgezonden worden. Mekoes do en meko luko bel wan trawang. En laten we de wereld winnen voor Jezus Christus. Amen. We zullen vervolgen met pastor Emmanuel Nathaniel. Amen. Prijs de Heer. Meer bar alle kijkers wan blessie odi na in aneng fukone Jezus. Solek fa den lobby wan taki daarnet. Jude na a programma disi a eindtijd Noach programma. En disi de a eerste uitzending voor a platform disi voor a programma disi. En we gi masra grantangi voor alle den woord alle de sansade sabe poti. Tapu a ati voor de lobby wan disi voor pratinanga yo. De begiu wan korte uiteenzetting sang wan taki a programma disi eindtijd Noach. En zo meteen mi wan chayu gona in a woord Fuluku sang Bijbelboeken etaki abra a eindtijd Noach disi. Solek faisi mino de mi wang mi de jaso nanga mi lobby wevi en mining na pastor Emmanuel Nathaniel en mi wangi mi lobby wevi voor akantakwan shatsani ook toe en voor lezen uit a woord voor Masra. Halleluja. Halleluja. Amen. Soleki fa pastor taki daarnet. Bisa luku na ini awortu fu masra. Sangado wani taki na ngawi. Komoto uit in wortu. Komoto uit in wortu tideneti. Bisa lesi uit Matthäus 24 vers 37. Want zoals het was in de dagen van Noach, zo zal de komst van de Zoon des Mensen zijn. Lobuang isabi te luku apisi wortu disi. Da you eshi duidelijk taki. Ascrifi ja so taki netlik fa abedena ini den day fu Noach. Na so a kombaka fu Jezus Christus. A Zoon des Mensen is sorry gona Jezus Christus. En na so a kombaka fu Jezus Christus asade.
Lobuang en netlik fa Bijbel buku elerui na ini den day fu Noach anobe de makkelijk day. Desma sabe libi na ini den day fu Noach de bep sa tof ting, de bep sa tranga ting. Bigi turbulence be dena ini a grond tapu na ini atendati. Bigi seki watra bede. A her grond tapu bede na ini rep en roer. Masawe shita kip sana ini den na ini atendati. Nadati karo begi Noach wa openbaring fu redde libisma. Maar libisma beshi asani so belachelijk. Omdat na ini de tem dati aleng no be fadong. Asani be sorry so onmogelijk taki na ini dreiting. Yo bouw wan boto. Fusan yo bouw wan boto. Fusan yo abi wan boto van nodu. Terwijl alleen nee fadong. Dati be de arede. Zij de meki desma beshi atori disi. So belachelijk. Maar isabi te jude jesma. Dat de kado ki yo wan openbaring. Dat je ne lukken na natuurlijk aan. Maar je lukken geestelijk. En daarom meki we shita ki telebis ma lukken sani. Je sani na de natuurlijk aan. Dat de verklaar wileki libis, wileki bribisma. Gek. De verklaar wileki bribisma. Smaje lau. Smaje wakabaka wankado. Die ebe loof onlanga taki au kombaka. Ma sensteng anokon ete. Ma lobuang wileki bribisma. We sabi baka suma wi e waka. En we sabi taki alla den woord to di agado di sitaki na ini a Bijbel. Joko uit lobuang. En so je shitaki na ini den deidisi. A self de seki watra. Die be na ini ateng funoa. Na ini wantra forum we face na ini den deidisi lobuang. En dati etegi witaki. Werkelijk san Bijbel boeken etaki. Auko uit. Lobuang bribi mi Jezus okombaka. Amen. Halleluja, praise the Heer. Isabi mi lobby afasi fa a omam gado disi cha awor tu kona fesi en fu bomudoch yu lobby wang. Inderdaad lobby wang na so ade omdat efi arki sadeng lobby wang sabe de sonet sade bentaki dan de betegi yu taki masra begiwi wa openbaring abra asan disi. A eindtijd Noach disi ano kon gewoon. Ma ade wang sanisa masra pot na tapwi ati druk tapwi ati fu chakona in uitvoering. En lobi wang a evangelie e pratikba. A evangelie e prati, ma a platform disi, we want voor recht we go na in ja eindtijd disi. We want voor roeps ma op sa e firitaki de ati de bewogen voor cha a evangelie disi. Isabi voor lezen na in ja ten disi, asan druk zodanig dat je bijna je aptemoro voor prati a evangelie. Maar gado pot na tap we ati voor roeps ma op we kan delijk wan sting na inya nazi voor tegen taki Jezus e kombaka. En lek fa a Bijbel buku tak jaso taki na precies lek den day voor Noach, na precies zo oude na in de laatste ting. If we look go terug na in de day voor Noach lobiwa, dan we sitaki asambe moeilijk gi Noach, omdat zij de punt 1 manobe bribina in asansa Noach betaki. If we look ook to da we sitaki abos kopu voor Noach serefi, anobe sla op niks, omdat hij inokantaki yo bouwan boto voor redesma na in tempe watra no de fukirisma. Isi na proceso asam de ook tu na in de tendisi. Tesma etaki abra Jezus Christus da bijna asam no interessant. Tesma o konfugia evangelie bijna ages lekitaki. Sades ma dise taki. Maar lebuwa mi wan fu tegi inderdaad we libina in de laatste tijd. En a platform disi we wan fu recht we kona asam disi fu sorgu taki a gusom tu evangelie fu masra e pratina in de tendisi. Lebuwa wan stendena in ya nasi sa e kari taki Jezus e kombaka. Draai you libi en teki Jezus na in you libi. Arak disi sa we shina in a Bijbel buku jaso. Ai taki abra Jezus Christus. Ai sorgo bakana Jezus. Maar soms na in de tendency, if we luku, da bijna a evangelie e prati, maar bijna Jezus de zoek na in awor to say taki. Soms lobi wa mi denki tak na in de tendency, wo abi fu pur we focus tapu ala trasani, da we focus go baka tapu Jezus Christus. Mi lobi fa wam de zuster belegge uit zo net voor a kruis. Lobi wam tidena de a gersleki a kruis lasi appreciate na in ya bribi libi. Waardoor a gersleki
na wan libisma te ka presi fa kruis. Soms ai geers leki na money te ka presi fa kruis. Omdat zij de lobiwan. If you look bung sa Bible bukwetaki, dan na Jezus Christus de asma sa redde libisma fu ala den sondu. Na Jezus Christus de asma sa redde libisma fu ala den probleem. En if Jezus doa sam dati, ne gando taki no wasma no fen libi if asma no tek Jezus na in elibi. En lobiwan mi no man begrijp abos kopu dat is hij preki dat na money o redde you of na een man gado o redde you. Mi denki taki na in de tendisi lobiwan wo abi fu go baka na Jezus Christus. Someday a center point voor a gemeente. A gemeente e oppo en e fado na Jezus. Jezus de a ukustom van gemeente. En daarom meki a oproep voor wie de wispe you na in ya grond tapu disi en iwani fu sorgu taki a evangelie disi feni voortgang na in ya nasi begi giwi na pe you de if iwani I kan make contact na ngawi yo shideng de nummer na tapu a scherm disi terwijl je luku make contact na ngawi en begi giwi omdat zij de gado de klari poti want to eindtijd noa klari na in ya tendisi sa ogolom tu na in ya grond tapu en do voorkondige evangelie. Desma disi o charisma fu draigo baka na Jezus. Desma disi no charisma fu kona dem fu dem tron eigendom fu dem. Maar desma disi o charisma make dem go baka na Jezus. Desma disi no charisma fu de kon taki na money o gialusu. Desma disi o sorry go baka na Jezus. En na desma disi gado pot clarina in de tendisi. If you the one fu den sma, sa you ati ebo wegi taki agusom tu evangelie mu voorkondig. Lobuwa open na pe you de. You kan de wa eindtijd no wak na in a buurti voor you. You kan zorgen taki a evangelie voorkondig na tapua wa gusom tu fasi. Lobuwa mi bribi taki widena in de laatste thing. De marki ne mankeri. We zien aher COVID gebeuren disi. We zien taki na a antichrist de bezig. Voor berei en voor, zodat hij kan tek abra. En lobiwang in den day voor Noah. Die a alembe blaka serefita ki alembe ofadong. Noah gona in aboto. Toku desma de no bribi taki aleng ofadong. En tide mi wan tegi taki a alem blaka. Jezus Christus tegi wi. Dat hij die a kombaka fu en o de crossbay. Da marki o sorry. Voor salen fadong lobby wa marki e sorry. En alla de san saip sadisi na in aher corona pandemie disi. Ade waf de moro bigi marki sa Jezus Christus betaki. En toch te je charisma taki. Hey, look bung ateng doro Jezus o kombaka. Toch desma isele kwa gewoon sani. En mi ati esari. If you look me no de en you taki you want to accept Jesus na in you libi. Terwijl we share abos kopulisi na ngayo. We want actie you voor begi a zondagsgebed disi na ngawi. Terwijl mi lobby vrouw o begi a begi disi na ngayo. Begi a begi disi komo po uit you ati uit bribi. En mi bribi taki if you do dati je trouwam chin fu gado. En if je trouwam chin fu gado, dan is taki je een veilige plek na in je aardig disi. Abos kopu disi na een geestelijk aardig webouw. En alasma de vrij fu bouw a aardig disi. Make me tell you disi fos mi lobby vrouw begi. Yabisma sang de wani de ati ebewegi, de wani fu voorkondige evangelie. Maar kan de nabia mogelijkheid voor dati. Je kon chatu, want die tegi des mana in je buurt, maar je ate gomoro fara, tego sribia neti je denki taki ma, famie sribinja so no de, kan de wansma de sa ego dede sondro Jesus Christus. If you make contact na ngawi, dat we kan taki dat we lukken naar een soort fasie, we kan douwen kodisi samen. We want go erop uit voor verkondigen evangelie voor Masra. En me bribi taki smap de, sawan ondersteun, apraxeri disi. Begi dat de one of deze aan zij kan begi doen no de. Begi a platform disi een tijd noach. Zodat we kan abia krakti voor haria kodisi en bouw a aardig disi. Le fade lobby sabetaki de middelen we shigering na wisrefi ma gado ben tegi witaki au sorgu taki alat san ko in place
fu do abigi woroko disi. En me bribitaki a kombaka fu masra Jesus a de crossbay. Accepteer Jesus na in jullie libi. Dat je vindt wan presi na masra. Nu actie mi vrouw fu lei you na in abegi disi. Zodat you can take masra Jesus na in jullie libi. En bakate alei you na in abegi nogwe. Dat mi obegi wa algemeen begigi. Alasma sa efir swakina in de tendisi. Dank u Jezus. Amen. Net like fa pastor taki. Myo lei you gona masra. Yudi abi ahangri na in you ati. Futeki Jesus na in you libi. En kande you go door wan situatie hin. Pekane you make ome foto fesi atron fugado. You no sape you snapu. You no sabi if Jesus konti de of if you dede. If you feni alibi futego. Mi wani lei you ook tu na ini abegi disi. Mi wani aksi net pe you de. Fau you anu en tapu you ai. En begi abegi disi moto euchu ati. Ala sami etaki de you etaki mina. Taki masra gado. Mi e confess you aangezegd na abegi. Mi sabi taki mi de wan piking for you. Ma mi bek moto fu awani for you. Mi meki foto na you fesi. Ma mi aksi you komoto uit a dipi fu mi ati. For you take me baka leki you piking. Masra gado. Mi aksi you give me pardon fu alla mi foto. De wang di mi sabi nanga de wang di mi no sabi. En meki abrodo fu Jesus. Wasi mi kring. So that me can throng one picking for you. Amen. Lobuang mi wani tege you taki if you begi a begi disi. Kumoto uit a dipi for you ati. Dan mi wani feliciteer you. Taki you de wang picking for gadu. You ebo hoort tot a koning kreeg. If you dede vandaag aan de dag. Of if you Jesus kon. You de gegarandeerd voor veni alibi voor tego. May God bless you. Amen, amen, amen. We want feliciteer you ook toe. You santek masra Jesus na in jullie libi. You abi alibi futego en you dena in aboto. If you begi abegi this is kmopo uit you ati. No go make me begi wan begi aan you voor bescherming en power gidewang sa eswaki na in abribi. Masra me gi you gram tangi gado fa a gelegenheid disi. Aba vader dat we mag voor job den sili disi na fisha troon voor you. Masra den pas geboren baby de wan sam geboren pas na in ayeye. Masra sonet den take you na in de libi. Gado me begi na in aning voor Jesus. Dat you sabde a krakatiki gideng na in de tendisi. Masra fu a new stap sa den teki. Gado make den sabitaki you de ayepi man fu dem. Make den sabitaki na in you de veilig. Gado masra te afeyamti o kong fu kompuru asiri. Sa pradina in de ati. Masra make den sadebe machtig fu kibri a woortu fu you na in de ati. Gado sodati de sadini you gado na in ya tendisi. Masra mi begi fu krakti. Mi begi fu ye krakti. Masra make de sa fin kans grow kontron volwassen christen na inya temdisi. Gado mi begi ook to gide wan san sabi you kaba gado ma sonten de firi swaki na in de tendisi. Masra mi begi dati abrudu fu you gado masra sabe longi de sa begin taki giden gado na inya tendisi. Aba father so that de sa konkisi krakti baka again. Aba father mi begi dat asam taye sa ogiwi krakti na in de tendisi. Masra asap tek abra gado masra emdati we sa kontranga baka so that we sa do gado a work for you so that we sa libi lek fa you wani na in attendisi. Masra make ya lobby sambe dena in we ati. Masra make ya komoro begina in the temdisi and that we sa lombaka de san for you en place for lombaka de san for grom tapo. Gram tangi for you masra na in aning for Jesus. May God bless you and make masra denanga you. Alas masai firuan siki masra e genees je de momenti disi. Begi en vertrouw masra gado de nanga you na in aning voor Jezus. Dank u Vader. Amen. Lebuang gram tangi voor die you ben take you thing voor ben luko a programma disi. This day you egi programma eindtijd Noach sa okona you alla dinsdag se biuru na neti en a herhaling ode Frida, alla Frida,
sebi euro na neti. En me wan give een speciaal big up ook to na TV Binnenland. Lidja na a kanaal disi, kanaal 8.6. You of see Eindtijd Noach, Aladdin Today sa we karjaso. If you take master na inyo libi, you see want to address okong na a beeldscherm bakate a programma disi loopaf. Dape you see Aladdin presi pe gusti ministry abi gemeente, dan you kan bezoek want de gemeente disi pe de crossbay voor you. We hebben gemeente na Albina, we hebben gemeente na Kommerwijnen, we hebben gemeente na Paramaribo, we hebben gemeente na Ephraim, Peto, Mungo Centrum dape, wabi ook na in fotojaso na Saba Olo. Alla si wap gemeente Yoshi na a beeldscherm pe de gemeente voor wie de, dan you can make contact en bezoek want de gemeente die zie. May God bless you and we meet ya sobaka same place, same time. God bless you.